Alhamdulillah nahmaduhu Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini. Tentang akidah Imam Abu Hanifah. Topik besarnya akidah Imam yang empat. Akidah Imam yang empat. Yang dikenal dengan mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Cuma selama ini kita banyak tahu tentang pandangan keempat-empat mazhab ini dari sudut fiqh, syariat, amalan seperti salat, puasa, zakat, haji, umrah, wuduk, tayamum dan lain-lain. Tapi pada kesempatan ini sesuai dengan topik kita adalah akidah. Kita ingin lihat pula bagaimanakah akidah keempat-empat imam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah tersebut. Jangan hanya tahu tentang fiqh mereka. Jangan hanya tahu pandangan mereka tentang amalan-amalan atau cara beribadat. Tapi kita juga mesti tahu, perlu tahu macam mana akidah mereka. Sudah jelas pada minggu lalu kita katakan bahawa akidah mereka satu. Mereka punya akidah sama, yaitu sebagaimana akidah salafus salih. Keempat-empat imam mazhab tersebut hidup sebelum tahun 300. Maknanya mereka tergolong ke dalam salafus salih. Orang-orang dahulu yang saleh, yang pegangan agama mereka tepat dan benar. Pada minggu lalu kita telah memperkatakan tentang Imam Abu Hanifah. Siri pertama, selain mukaddimah tentang akidah imam yang empat, kita telah mula masuk akidah Imam Abu Hanifah. Cuma setakat tentang tauhidnya yang dibahas oleh Imam Abu Hanifah. Baru dari bidang tauhid atau tentang tauhid.
Antara lain kata Imam Abu Hanifah, tidak wajar seseorang berdoa kepada Allah kecuali dengannya, dan doa yang diizinkan serta disuruh oleh Allah sebagaimana yang tertera dalam firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki al-asmaul husna. Oleh sebab itu memohonlah kepadanya. Memohonlah kepada Allah. Tak boleh memohon kepada selain Allah, syirik hukumnya. Sebagaimana hukumnya syirik dan khurafat, apa yang dilakukan oleh pawang-pawang, dukun-dukun, minta di tepi pantai kepada makhluk-makhluk tertentu dengan cara-cara tertentu. Sebagaimana yang kita tahu baru-baru ini. Minta dihindarkan dari banjir kononnya. Walaupun gunakan surat Al-Fatihah. Tapi bukan begitu caranya meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apalagi doa, memohon. Ia termasuk ke dalam ibadat. Ibadat lisan namanya. Kemudian pada ayat yang sama, minggu lalu kita dah sebut. Apa kata Allah? وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. Tinggalkan olehmu orang-orang yang telah menyimpang dalam mereka menyebut nama-nama Allah. Tinggalkan. Allah kata lain, sifatnya mereka kata lain. Sayujzauna ma kanu ya'malun. Mereka kelak akan dibalas, akan disiksa terhadap apa yang mereka telah lakukan. Begitu jelas ayat ini, itu pandangan Imam Abu Hanifah. Clear. Tauhidnya terhindar daripada jenis syirik. Okey. Itu baru tentang tauhid. Kita teruskan pandangan Imam Abu Hanifah dengan persoalan qadar, takdir. Apa akidah Imam Abu Hanifah tentang takdir? Kita baca sedikit. Sebab kita bercadang hari ini hendak tamatkan bahagian kedua daripada akidah Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah berkata, adalah Allah Maha mengetahui tentang segala sesuatu sejak azali, sebelum sesuatu itu wujud. Itu dia keyakinan yang betul. Allah mengetahui segala-galanya sebelum segala itu diciptanya. Sebabnya di dalam buku Akidah Jilid 1, edisi terbaru, Ustaz ada sebut, ada 5 macam penulisan takdir. Ada namanya takdir azali. Ada namanya takdir hauli. Ada namanya takdir umuri. Ada namanya takdir yaumi. Dan lain-lain. Sebagaimana kita juga pernah jelaskan bahawa iman pada takdir tak akan sempurna kalau tidak mengetahui 4 martabat takdir. Martabat pertama adalah ilmu. Martabat yang kedua adalah tulisan. Martabat ketiga adalah kehendak. Martabat yang keempat adalah kejadian.
sila rujuk buku 1. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah bab iman pada takdir. Terlalu panjang bila kita hendak cakapkan pada saat ini. Dia berkata lagi, bukan saja Allah itu Maha mengetahui segala-galanya, lalu Allah suruh kalam agar menulis. Kalam bertanya, apa yang aku akan tulis ya Allah? Lalu Allah dengan ilmunya yang maha luas tentang dulu, sekarang dan akan datang, suruh kalam menulis, dan tulisan kalam itulah yang namanya Lauh Mahfuz. Dan itu berlaku, kata Nabi, 50,000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Bayangkan, ilmu Allah begitu luas. Dia berkata lagi, Allah Maha mengetahui tentang sesuatu yang tiada atau ma'dum. Dalam hal ketiadaannya, Allah tahu mana yang tidak akan ada dalam ketiadaannya. Dan dia juga Maha mengetahui bagaimana keadaannya jika dia mewujudkannya. Contoh, Allah tahu couple tersebut suami isteri dapat anak laki-laki perempuan, laki-laki perempuan. Dia tahu. Allah juga tahu sebelum mencipta anak tersebut dari couple tersebut, semua anaknya laki-laki, semua anaknya perempuan. Dan Allah juga tahu mana dari couple itu sampai meninggal dunia kedua-duanya tak punya zuriat. Ini maknanya. Dia tahu tentang perkara yang tiada di dalam ketiadaannya. Dia juga tahu jika sesuatu itu akan wujud. Berapa umur anak sulung, berapa umur anak yang kedua, berapa umur anak yang terakhir, bungsu. Anak manakah yang baik akhlaknya dan agamanya? Mana anak yang satu yang tidak baik akhlaknya? Semua Allah tahu. Yes, itu maksud. Begitu kita mesti memahami takdir. Dia berkata, kami meyakini bahwa Allah telah menyuruh kalam supaya menulis. Ini yang Ustaz telah sebutkan tadi. Lalu berdasarkan ilmunya yang maha luas, dia suruh kalam itu menulis, dan tulisan kalam itulah yang dipanggil dengan Lauh Mahfuz. Okey, kita berpindah kepada tentang iman. Minta maaf ya, kuliah akidah kita pada hari ini tidak sebagaimana biasa jam 10.30. Tapi Ustaz minta kepada penganjur supaya kita majukan setengah jam, sebab Ustaz masih lagi dalam program retreat Gasma 2022 yang akan berakhir tengah hari ini. Ustaz juga bercadang untuk menghadiri program yang terakhir pada tengah hari ini. Sebabnya Ustaz cepatkan setengah jam. Jam 10, insya-Allah jam 11:10 kita berhenti untuk membolehkan Ustaz pergi dalam penutupan program. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz ucapkan terima kasih kepada penganjur dan kepada semua yang dapat menghadiri
program kita lebih awal pada hari ini. Minggu hadapan insya-Allah kita kembali seperti biasa pada jam 10.30. Sekarang kita bercakap tentang iman. Nah, dalam bab iman ini kita perlu tahu ada sedikit perbezaan antara Imam Abu Hanifah dengan imam-imam yang lain. Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, agar sedikit lain tentang definisi iman. Kita baca sedikit. Menurut Imam Abu Hanifah, iman itu adalah ikrar dan tasdik. Ikrar, ucapan lidah, dan tasdik hati. Hati membenarkan. Iman adalah ikrar dengan lisan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dan tasdik dengan hati. Ikrar dengan lisan sahaja belum lagi dikatakan iman. Orang hanya sebut la ilaha illallah. Tapi dalam hatinya tidak dia benarkan. Sebagaimana yang kita jelaskan pagi tadi dalam kuliah subuh. Ketika memperkatakan tentang lafzul jalalah, Allah, nama zat dan definisi Allah itu sendiri. Apa makna Allah? Tidak cukup sekedar Allah dikatakan God. Allah dikatakan Tuhan, tak cukup. Definisi Allah tak macam itu. Sila dengar kuliah subuh pagi tadi dan dia sangat berguna. Yaitu nama Allah yang pertama-tama kita bahas. Barulah next week insya-Allah Allah sebagai Rabb. Minggu berikutnya insya-Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Begitulah seterusnya. Kita harapkan Allah panjangkan usia kita sehingga dapat mempelajari 99 nama Allah. Sebab itu syarat untuk mendapat syurga. Sebagaimana sabda Nabi, hadis riwayat Bukhari Muslim, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahidah, man ahsaha dakhalal jannah." Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Kita dah jelaskan, ada 3 makna memelihara al-asma'ul husna. Hitung dalam jumlah 99. Yang kedua, fahami maknanya. Yang ketiga, berdoa kepada Allah dengan al-asma'ul husna. Sebagaimana ayat yang kita sebutkan tadi. Cuma Imam Abu Hanifah berkata, iman tidak bertambah dan tidak berkurang. Nah, 2 perkara ini di antara perbezaan antara Imam Abu Hanifah dengan imam-imam yang 3 lainnya. Imam-imam yang 3 lainnya mengatakan iman ini boleh bertambah dan boleh berkurang. Iman bertambah dengan ilmu dan amal saleh. Iman kita akan berkurang bila tidak bertambah ilmu dan tidak beramal saleh. Sungguh banyak ayat-ayat yang menyatakan bahwa iman boleh bertambah dan boleh berkurang. Malah kita berani mengatakan bahwa iman boleh dicabut oleh Allah sehingga seseorang jadi murtad. Na'udzubillah min dzalik. Itu akan kita bahas nanti. Begitu juga dari sudut yang kedua. Kalau Imam Abu Hanifah mengatakan yang namanya iman itu adalah ikrar lisan dan tasdiknya hati,
Tapi imam-imam yang tiga lainnya menambah. Iman yang sempurna. Ada tiga unsur. Selain ucapan ikrar lidah, yang kedua tasdik hati, dan yang ketiga mengamalkan apa yang dia telah ucap dan apa yang dia telah tasdikkan, tambah amal. Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal dalam hal ini tak setuju dengan Imam Abu Hanifah yang membatasi iman hanya ucap dan tasdik, tidak memasukkan amal. Namun demikian, Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah yang meyakini iman itu ikrar lidah dan tasdik hati, kata beliau menambah bahwa setiap orang yang beriman mesti mengamalkan apa yang Allah suruh, menjauhi apa yang Allah larang. Jadi kesimpulannya sama juga. Cuma dari sudut definisi, Imam Abu Hanifah tidak memasukkan amal bahagian daripada iman. Sedangkan ketiga-tiga imam mazhab lainnya memasukkan amal di dalam definisi iman. Itu sebabnya kita dah belajar pada buku Hakikat Dua Kalimat Syahadat. Hakikat dua kalimat syahadat itu rukunnya ada tiga. Ucap dengan lidah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yes, ucap. Sudah cukupkah ucapan itu melayakkan awak mendapat syurga Allah? Belum. Awak mesti tasdik bil qalbi, benarkan dengan hati, tanpa ragu. Hanya Allah yang berhak dan wajib disembah. Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Sudah cukupkah atau belum? Dengan dua itu, ucap lidah, benarkan dengan hati, jawabnya belum lagi. Sebab ada rukun yang ketiga, dua kalimat syahadat. Al-amal bil arkan. Kita mesti mengamalkan dengan anggota apa yang kita sudah ucap dan apa yang sudah kita benarkan dengan hati. Sebab andai kata Muslim dah mengucap dua kalimat syahadat, selanjutnya membenarkan dengan hati, tetapi sayangnya tidak diamalkan dalam hidup, dia layak dikatakan mukmin atau munafik? Lebih layak dikatakan munafik. Sebab apa sebab? Sebab ucap, cakap tak serupa bikin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz harap para jemaah dapat mendengar penjelasan Ustaz. Puan Majini khasnya kalau tidak mendengar suara Ustaz, tolong maklumkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Sekarang kita berpindah pula pandangan Imam Abu Hanifah tentang sahabat-sahabat Nabi. Apa kata Imam Abu Hanifah? Imam Abu Hanifah menyebut tentang sahabat-sahabat Nabi. Definisi sahabat
orang yang hidup sezaman dengan Nabi, memeluk agama Islam dan mati dalam Islam. Itu definisi sahabat. Apakah pandangan atau pendapat Imam Abu Hanifah tentang para sahabat? Ini dia. Kami tidak mengatakan tentang seseorang sahabat daripada sahabat-sahabat Rasul kecuali yang baik-baik belaka. Itu dia fahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah yang murni. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya, siapakah golongan yang satu itu? Hanya mereka yang selamat dari neraka. Hanya mereka saja yang layak masuk syurga. Nabi hanya menjawab, ma ana alaihi wa ashabi. Puak yang selamat itu ialah mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Sekali lagi Ustaz sebutkan definisi sahabat. Orang yang hidup sezaman dengan Nabi, lalu dia memeluk Islam, kemudian dia mati dalam Islam. Dan sahabat yang paling utama adalah dari kalangan Khulafaur Rasyidin, pengganti Rasulullah. Ditambah pula 4 orang Khulafaur Rasyidin disenaraikan sebagai orang yang tertinggi, 4 yang teratas yang dijamin masuk syurga dari 10 sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kita baca sedikit. Kami tidak mengatakan tentang seseorang sahabat. Kami tidak mengatakan tentang seseorang sahabat pun daripada sahabat-sahabat Nabi, kecuali yang baik-baik belaka. Kita tak katakan mereka maksum. Tetapi mereka adalah dijamin oleh Rasulullah akan masuk syurga. Jaminan baginda adalah wahyu. Ditinjau dari sudut lain pula, sahabat-sahabat Nabi, mereka semua berguru kepada Rasulullah. Kalau kita ingin menilai seseorang, betul tak kita selalu melihat siapa gurunya? Kalau dia berguru kepada yang suka berbuat syirik, khurafat, begitulah gambaran muridnya. Kalau dia berguru kepada guru-guru yang suka buat bid'ah, amal-amal yang tidak diajar oleh Nabi, diajarkan kepada murid, begitulah gambaran muridnya. Kalau gurunya ditanya apa dalilnya, lalu muridnya dimarahi sehingga jahil tentang dalil Quran dan Sunnah, begitulah gambaran muridnya. Beza tak bila berguru dengan guru? Pertama-tama, jika ia berkata di bawahnya dalil Quran dan Sunnah, hadis yang sahih. Dalam berakidah, dia cukup cermat untuk menjadi mukmin yang punya iman yang mantap, tauhid yang hakiki. Dia tidak hanya memusuhi syirik besar, syirik kecil pun dia minta agar muridnya jauhi. Sebab syirik satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun di akhirat nanti. Bila mati dalam syirik, tidak segera tobat, dan syirik boleh mengakibatkan seluruh amal salehnya ditolak dan tidak ada nilai di sisi Allah.
Insya-Allah begitu pula lah gambaran murid-muridnya. Hadirin dan hadirat, berbalik kepada sahabat. Kami tidak berlepas diri daripada seorang pun daripada sahabat-sahabat Rasul. Kami tidak berlepas diri dengan makna kami tidak membenci mereka. Sebagaimana kami tidak menjadikan salah seorang mereka sahaja sebagai pemimpin kami tanpa yang lain. Kalau ikut Abu Bakar saja. Tak mau ikut Umar. Kalau ikut Umar saja, tak ikut Abu Bakar dan Osman dan Ali. Kalau ikut Ali saja, tak ikut yang lain. Sebagaimana amalan Syiah. No. Ahlus Sunnah tak macam itu. Sebab Syiah, mereka hanya menjadikan Ali sebagai teladan. Orang contoh. Sementara Abu Bakar, Umar, mereka sangat benci. Bukan setakat Abu Bakar dan Umar. Anak masing-masing sahabat Nabi tersebut, mereka benci. Terutama Aisyah radhiyallahu anha, anak Abu Bakar, Hafsah, anak perempuan Sayyidina Umar, dibenci habis-habisan oleh Syiah. Malah Syiah sampai menyebut dalam kitab mereka tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar kecuali exactly sama betul dengan gandengan Firaun dan Haman. Oh, seburuk itu dalam pandangan orang-orang Syiah. Kita Ahli Sunnah no. Malah kita dah belajar makna siratal mustaqim, jalan yang lurus. Allah sebutkan jalan yang lurus itu adalah jalan Nabi, jalan Siddiq, jalan syuhada, jalan salihin. Jalan Nabi-Nabi tentu saja jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang maksum. Jalan-jalan Siddiqin tentu saja yang paling popular mendapat gelaran Siddiq dan Siddiqah, dua beranak, Abu Bakar As-Siddiq dan Aisyah As-Siddiqah. Kedua-dua orang dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyuhada pula dapat digolongkan Umar, Osman, Ali sebab semua mereka dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu orang yang akan mendapat siratal mustaqim. Ustaz bukan cakap kosong. Semuanya ada dalil, ada hujah. Mudah-mudahan akidah kita selamat. Kedudukan salah seorang mereka bersama-sama Rasulullah. Satu saat, sahabat-sahabat Nabi duduk dengan Rasulullah, menekuni ilmu Rasulullah. Seketika, itu adalah lebih baik daripada amal saleh seorang di antara kita sepanjang umurnya walaupun lanjut usianya. Allahu Akbar. Ini kita himpun kata-kata Abu Hanifah tentang sahabat. Beliau begitu menghargai, respect, hormat akan kebaikan mereka. Sampai-sampai sesaat mereka duduk dengan Rasulullah, mendapat ilmu. Itu adalah lebih baik daripada seseorang yang beramal sepanjang hayatnya walaupun usianya lanjut. Ini satu rekomendasi, satu penghormatan yang luar biasa. Ini yang kita perlu tahu. Satu lagi tentang sahabat. Kami berikrar, kata Imam Abu Hanifah. Kami berikrar, kami berjanji bahawa manusia yang paling mulia daripada umat ini sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Abu Bakar As-Siddiq.
kemudian Umar bin Khattab, kemudian Utsman bin Affan, kemudian Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Yes. Begitu Ahlus Sunnah wal Jamaah meletakkan para sahabat itu dengan kedudukan yang sangat tinggi. Yang patut untuk kita bukan hanya hormati, ikuti dengan baik. Ini sebagaimana yang Allah sebut pada ayat 100 dari surat At-Taubah. Firman Allah, السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Terjemahannya, orang-orang yang mula-mula memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah reda pada mereka dan mereka pun reda kepada Allah. Tolong jawab, dalam ayat tersebut ada berapa golongan yang confirm mendapat reda Allah? 3. Pertama, muhajirin, yaitu orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, itu yang paling utama. Dan sahabat-sahabat yang lain. Al-Ansar, golongan kedua, yaitu pengikut setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Madinah. Kita bukan muhajirin. Kita juga bukan ansar. Sebab Allah menggunakan al-muhajirin. Maksudnya the muhajirin. Orang yang berhijrah, orang tertentu. Yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Al-ansar, orang tertentu dari kalangan penduduk Madinah. Kita bukan muhajirin, kita bukan ansar. Tapi kita berpeluang untuk mendapat reda Allah kalau kita mengikuti atau menjadi golongan yang ketiga. Walladzina tabauhum bi ihsan. Golongan ketiga ialah orang yang mengikuti mereka. Mereka itu kembali pada muhajirin dan ansar. Bukan sekadar mengikuti. Bi ihsan, mengikuti dengan baik. Macam mana akidah mereka? Murni, tanpa bercampur syirik. Macam mana cara beribadat mereka? Murni ikut cara Rasul, tanpa dicemari dengan bid'ah. Murni, mulia akhlak mereka. Tidak ada jalan lain. Kalau ingin mendapat redha Allah, ikut muhajirin dan ansar. Tolong jawab. Betul tak muhajirin dan ansar itu adalah sahabat? Betul tak? Jangan lupa definisi sahabat. Orang yang jumpa Nabi. Orang yang sezaman hidupnya dengan Nabi. Bukan hanya sezaman. Jumpa Nabi. Memeluk agama Islam. Dan mati dalam Islam. Itu dia sahabat. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, jadikanlah kami, saya dan semua jemaah, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang mengikuti kelas ini, tak kira di mana mereka berada. Masukkanlah kami, ya Allah, ke dalam golongan orang-orang yang mengikuti muhajirin dan ansar. Supaya dengan demikian kami layak mendapat redha-Mu, ya Allah. Bukan hanya redha. Apa sambungan ayat tadi?
wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha. Mereka Allah sediakan untuk mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka hidup kekal abadi di dalamnya. Itulah keberuntungan yang besar. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Agar kami layak mendapat redha-Mu, agar kami juga layak memasuki syurga-Mu. Ayat 100 surat At-Taubah. Okey. Sekarang yang terakhir tentang ilmu kalam. Tentang ilmu kalam. Abu Hanifah berkata, Imam Abu Hanifah, kita masih lagi memperkatakan tentang akidah Imam Abu Hanifah, pengasas mazhab Hanafi. Apa kata beliau tentang ilmu kalam? Imam Abu Hanifah berkata, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan laknatnya ke atas Amr bin Ubaid, karena dialah orang pertama yang membuka jalan kepada manusia ramai tentang ilmu kalam yang sama sekali tidak mendatangkan manfaat kepada mereka. Siapa Amr bin Ubaid? Orang yang pertama bercakap tentang ilmu kalam. Kalam maknanya cakap. Bercakap tentang Allah, bercakap tentang zat Allah. Ini itu hanya dengan akal semata. Allah kata dia ada nama, dia ada sifat. Mereka katakan tak ada nama. Allah tak ada sifat. Kalaupun Allah ada sifat, mereka robah-robah kepada makna yang lain. Mereka coba bercakap tentang Allah dengan cara yang tidak diizinkan oleh Allah. Lebih-lebih lagi bercakap tentang sifat-sifat Allah. Berkata Imam Abu Hanifah kepada Abu Yusuf, ini di antara ulama besar dalam mazhab Hanafi, Abu Yusuf. Apa kata Abu Hanifah? Janganlah kamu katakan kepada orang ramai tentang usuluddin secara pendekatan ilmu kalam. Ilmu usuluddin maknanya ilmu akidah. Bercakap tentang keyakinan dan kepercayaan. Approach-mu jangan gunakan ilmu kalam. Cakap sana sini tanpa membawa dalil. Banyak kalam, banyak cakap. Karena kelak mereka akan bertaklid kepada kamu. Bila kamu bercakap tentang usuluddin, akidah, tauhid, tentang Allah, berdasarkan pendekatan ilmu kalam, kelak mereka akan bertaklid kepada kamu. Dan akhirnya mereka hanya akan menyibukkan diri mereka dengan perkara itu sahaja. Dengan kata lain, Imam Abu Hanifah sangat benci dengan ilmu kalam. Bila bercakap tentang akidah. Itu sebabnya Ustaz ingin beri panduan sebagaimana yang Ustaz sebut semalam. Juga Ustaz ulang kalau tak salah pagi tadi dalam kuliah subuh.
bila kita nak bercakap tentang Allah, kita mesti ikut 3 prinsip ini. Bila ikut 3 prinsip ini, kita akan selamat. Dan selamat daripada ilmu kalam. Kita yakin Allah memiliki sifat. Itu sebabnya pagi tadi kita mulai Al-Asma'ul Husna dengan nama yang pertama bagi Allah, yaitu Allah. Nama itu hanya untuk zat Allah sahaja. Zat yang wajib kita sembah dan berhak disembah. Kita tak boleh menyembah yang lain. Namanya Allah. Itu sebabnya tauhid dari satu sudut, supaya clear antara tauhid kita dengan tauhid non-Muslim, perlu dibagi 3. Tauhid rububiyah, iaitu tentang perbuatan-perbuatan Allah. Tauhid asma' wa sifat, tentang nama-nama dan sifat Allah. Tauhid uluhiyah, tauhid yang hanya Allah saja yang berhak dan layak disembah. Okey, kita tidak bahas bab itu. Sebagaimana Allah Ustaz katakan tentang Allah pada pagi tadi. Definisi Allah. Apa makna Allah? Bagaimana kita hendak mengenal Allah? Allah ada nama, Allah ada sifat. Macam mana mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah? Jelas dalam ayat 180 dari surat Al-A'raf yang kita bacakan awal-awal tadi. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah memiliki nama-nama yang terbaik. Oleh sebab itu, panggillah Allah dengan menggunakan nama-nama itu. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razzaq, Ya Alim, Ya Hakim, Ya Halim. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita mendekati orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama Allah. Apa kata Allah pada ayat yang sama? 180 Al-A'raf, wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i. Tinggalkan olehmu orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Mereka kelak akan disiksa, diazab terhadap perbuatan mereka itu. Perbuatan macam mana yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Allah sebut namanya dan sifatnya, mereka robah kepada makna lain. Rasul sebut tentang nama dan sifat Allah, mereka robah kepada makna lain. Golongan inilah yang dipanggil dengan ilmu kalam. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, bagaimanakah solusinya dalam usaha kita mengenal Allah yang telah mencipta kita melalui nikmatul ijad, dari tidak ada menjadi ada, yang telah supply kita segala keperluan kita untuk kelangsungan hidup, survival, makan kita, minum kita, pakaian kita, tempat kita, oksigen, semua Dia yang bagi. Tak sedih ke kalau tak kenal Allah? Sedih. Tak kenal mak bapak saja yang begitu banyak jasanya, kita sedih. Padahal mak bapak bukan pencipta hakiki.
Mereka penyebab saja. Mak bapak bukan pemberi rezeki yang hakiki. Mereka hanya menyalurkan saja. Rezeki datangnya dari Allah. Kalau mak bapak, atuk nenek kita tak kenal, kita sedih. Lebih-lebih lagi lah sedih bila tak kenal Allah. Cuma macam mana nak mengenal Allah? Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada dua saja cara mengenal Allah. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna. Itu sebabnya Ustaz galakkan semua jamaah ikuti kuliah subuh setiap Ahad. Kita mula pagi tadi dengan lafzul jalalah Allah. Next week insya-Allah Ar-Rabb. Berikutnya Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sampai 99 nama Allah. Jami'un Nas. Allah yang menghimpun seluruh manusia. Di padang mahsyar nanti. Dia salah satu namanya Jami'un Nas. Zul Jalali wal Ikram. Semua nama-nama Allah. Panggil Allah dengan nama-nama itu. Cara kedua mengenal Allah melalui ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ayat Qur'aniyah, belajar tafsir. Fahami makna terjemah maknawiyah. Yang nama lainnya terjemah maknawiyah disebut dengan tafsir atau tadabbur. Dan ayat yang kedua, ayat kauniyah. Lihat bulan, bintang, matahari, tsunami, jerbu, banjir. Semuanya ini adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Hebat macam mana pun, kalau Allah Subhanahu Wa Taala tidak musnahkan, akan musnah juga. Tuh, macam mana bintang yang sekian banyak bergerak masing-masing, tapi tak pernah aksiden berbenturan. Semuanya kerja siapa? Itu di antara cara mengenal Allah. Pertama, Al-Asma'ul Husna. Yang kedua, ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah pula terbagi dua, ayat Qur'aniyah dan ayat kauniyah. Ini semua tertera pada 90 halaman pertama dari kitab Al-Asma'ul Husna. Sebab nama Allah pertama itu kita belajar tadi pada muka surat kalau tidak salah 95 atau 93. Sebelum itu semuanya tentang kaedah-kaedah mempelajari nama-nama dan sifat Allah. Sila baca. Jadi berbalik kepada apa yang Ustaz ingin sebutkan tadi. Pak Ustaz, macam manakah cara yang paling selamat mempelajari nama-nama Allah? Ustaz sudah ulang untuk sekian kali, sekian puluh kali. Caranya ada 3. Mudah saja. 3. Pertama, Allah Maha Ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah sendiri. Yang punya diri. Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Rasulullah. Kaedah ini. Yang pertama, Allah Maha Ghaib. Kita yakin dia ada, tapi kita tidak dapat melihat dia. Ekoran daripada kita tidak dapat melihat dia,
kita tidak mampu mensifati dia, memberi dia sifat, memberi dia nama, tak mampu. Kita hanya tahu dia ada, dia wujud. Kita tahu sifat sesuatu bila kita dapat lihat dengan mata sesuatu itu. Dapat tak kita mensifati beruang? Dapat tak kita mensifati harimau? Dapat tak kita mensifati ular? Dapat tak kita mensifati monyet? Mampu tak kita membezakan antara monyet dengan gajah? Mampu tak kita membezakan beruang dengan harimau? Mampu? Mengapa mampu? Karena saya pernah lihat. Monyet tu wajahnya begini, ekornya begini, bulunya begini. Beza dengan gajah. Gajah ada belalai. Kakinya saja sebesar tiang. Dia ada gading. Harimau pula, oh ganas. Beruang pula boleh mengoyak mangsa. Buaya. Semua itu dapat kita sifati masing-masing. Karena kita melihat. Tidak melihat secara nyata pun, kita lihat gambar, foto masing-masing. Video masing-masing. Allah Maha Ghaib. Dia ada, tapi kita tak nampak. Bermakna, kita tak mampu menamakan Allah dengan nama-nama tertentu. Kita juga tidak akan mampu mensifati Allah dengan sifat-sifat tertentu. Yes. Aku ini dulu. Jangankan kita. Ustaz jelaskan pagi tadi. Nabi Musa saja tak dapat melihat Allah. Baru melihat nurnya saja sudah pingsan. Nabi Muhammad ditanya oleh Aisyah, isteri kesayangannya, apakah Tuhan melihat Allah ketika Mi'raj? Nabi hanya sebut, nurun anna ra'aitu. Hanya cahaya, wahai Aisyah, aku tidak dapat melihatnya. Itu sebabnya Aisyah membuat statement, siapa mendakwa Nabi Muhammad melihat Allah ketika di langit waktu Isra Mi'raj, fa huwa kadzib, dia adalah pembohong besar. Okey, itu satu prinsip. Allah Maha Ghaib. Diikuti prinsip yang kedua. Apa dia? Yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah itu sendiri. Apa dia punya impak? Apakah dia punya implikasi? Keyakinan bahawa yang paling tahu tentang Allah adalah Allah sendiri, implikasinya segala sifat dan nama Allah yang Allah sebut dalam Quran, yakini saja. Percaya saja. Terima bulat-bulat. Kalau Allah katakan dia punya sifat, dia punya nama Al-Hayyu Al-Qayyum dalam ayatul kursi. Katakan dia maha hidup, dia maha mengurus makhluk. Kalau Allah katakan dia Ahad, dia As-Samad. Katakan Allah itu Ahad dan Samad. Kalau Allah katakan dia la ta'khuzuhu sinatun wala naum, dia tidak ngantuk dan dia tidak tidur, katakan dia memang tidak ngantuk dan tidak tidur. Kalau dia katakan di dalam surat Al-Ikhlas, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, dia tak serupa dengan satu apapun juga. Katakan demikian. Cakap tentang Allah exactly macam yang Allah kata tentang dirinya. Yes. Kalau Allah kata dia ada wajah, katakan dia memang ada wajah. Kalau Allah katakan dia ada tangan, memang dia ada tangan. Dengan syarat wajahnya, tangannya
tak serupa dengan tangan dan wajah makhluk. Macam mana hendak samakan wajah Allah dengan wajah makhluk? Makhluk dengan makhluk pun tak boleh kita samakan. Sebagaimana wajah monyet beza dengan wajah atau muka orang utan. Apalagi muka singa tak sama dengan muka atau wajah kucing. Hadirin dan hadirat rahimakumullah yang saya hormati. Manusia saja tidak rela disamakan dengan binatang. Wajahmu macam monyet lah ya. Akan marah. Kamu ni macam singa aja. Kita akan marah. Padahal kita makhluk. Singa juga makhluk. Ini kan pula nak samakan Allah dengan makhluk. Sekali-kali tak akan sama. Tapi dari sudut mengisbatkan, menetapkan nama dan sifat Allah, mesti akur dengan apa yang Allah telah namakan dirinya dan sifati dirinya. Apa sebab? Karena kita tak dapat melihat Allah. Sifati sajalah dia, namakan sajalah dia, sebagaimana yang dia sendiri namakan. Lalu kita pula nak robah-robah. Nah, robah-robah ini namanya ilmu kalam. Yang sangat dibenci oleh Imam Abu Hanifah. Dan semua imam yang lain. Nanti kita akan pelajari. Nah, yang terakhir, yang ketiga. Insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Rasulullah sebab beliau terima wahyu. Allah boleh beritahu Nabi apa yang Allah tidak beritahu kepada kita sebagai umatnya. Itu sebabnya kalau Nabi katakan dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu dia berkata, oh hamba-hambaku yang punya hajat, mohonlah hajatmu padaku. Niscaya akan aku penuhi hajatmu. Wahai hamba-hambaku yang banyak buat dosa, minta ampunlah kepadaku. Niscaya aku akan ampunkan dosa-dosamu. Allah Subhanahu wa ta'ala rayu, panggil kita. Cuma Nabi gunakan istilah Allah turun ke langit dunia. Karena Nabi orang yang paling tahu tentang Allah. Kita katakan saja Allah memang turun. Yang pasti turunnya tak sama dengan turun makhluk. Yes. Ini yang Ustaz maksudkan. 3 prinsip. Kalau ingin selamat dalam memperkatakan nama-nama dan sifat-sifat Allah. Nah, sehubung dengan itu, ilmu kalam tidak ikut cara ini. Malah kita dituduh kalau mengatakan Allah ada wajah, awak telah menyamakan Allah dengan makhluk. Na'udzubillah. Dia dua yang berbeza. Boleh membawa kafir siapa yang menyamakan Allah dengan makhluk, wajah Allah dengan wajah makhluk. Kafir, murtad, keluar dari Islam. Takkan kita tak tahu pula makna walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Tapi kita yang ingin ikut jalan yang betul dan cara yang betul dalam mempelajari nama Allah justru dituduh sebagai sesat, songsam. Na'udzubillah. Beginilah kalau cara kita mempelajari akidah, tidak ikut Quran dan Sunnah dan tidak ikut cara pemahaman salafus saleh. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mohon maaf. Ustaz minta perubahan pada hari ini karena ada sesuatu program yang Ustaz perlu hadiri sebentar lagi. Minta maaf kalau kita tiadakan tanya jawab. Kita akhiri dengan doa.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya kami semua akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup ini sebagai tanda pertambahan ilmu dan amal kami dan kebaikan kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami akidah yang murni sebagaimana akidah yang dimiliki oleh salafus saleh 3 kurun pertama. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.